I love my manita. Yes, I do. Ano sumpay? Hindi na po. I love you. I love you. Bumbong. Ali. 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 Ate ko na yan. Hoy! Ate, ma'am. Try ka, try. Okay, go. Say I love my manita. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. My manita. Yes, I do. Hoy! Ano na ito ma-circle? Ping na. Make a big circle. Ayun eh. Ako pa pamumalas na siya. Oh, I love my manita. Yes, I do. I love my manita. 1, 2, 3, go. I love my manita. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. Okay. I love my manita. I do. I love my manita. Yes, I do. Sing, sing. Hello. Sige na. Sunod. My manita. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. I love my manita. Yes. Okay, yung sunod. Okay, sunod. Sing. My manita. Kanta. I love my manita. Yes, I do. Hoy, babae itong manita. Sige, game. Okay, go. Ako na. Wait na po. Ako na pa, sige. go. I love my manita. Yes, I do. I love my manita. Nita, yes, I do. I love my manita. But I won't tell you. Amot sumay. Okay, sunod. Iyan, yatag. Oh, thank you. Kumain na tanan? Okay, ay pa. Oh, sige na. I love my manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Okay, form a straight line. Form. Ayaw, may parang. Yeah. Flash mo niya sa cellphone. Mag-iubat kita na yun. Sige, make a circle. Wow, bungga! Anay! Anay, ko sa... Alisan na yung uyab sila. Sige, libot. Ready? 1, 2, 3, go. I love my manita, yes. Pagkagat ko mo. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Okay, you know what I? Five. Renz. Mawali ka mo? Mawali ko rin ako nitito ko. Oh, Renz, mawali ba? Okay, I love my manita, yes. Kanta ka, mawala na ko boses. Ay, I love my manita, but I won't tell you. Hay na, B, Barbie. Okay, I love my manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Pansit ka! Alam mo, manita, yes, I do. Kontakat ka, mga rin ako boses. But I won't tell you. Tatan, ang kanina. Okay, I love my manita, yes, I do. I love my manita, yes, I do. Te, patag na lang ako mag-post ka. Manita, but I won't Very live tell lang. you. Go. Kumanay rin, Charlene. Oh, Tintin.
I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Nalibat na yung Sydney. Oh, kanina, di yan nagkagawa sa circle. Oh, kasi ko I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Hello? Ay, nahiya! Hello! Alright! Sige. Hata. Kanina. Kanina. I love My manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Kanina. Mabe. I love my manita, yes I do. Abot ko, may nakabultakon. I won't tell you. Anay, kay ano ito na patanggal yung dire. Dili kasi gusto sa pagkaputday. Traffic, traffic. Sige. Otro, 1, 2, 3, go. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Wow! Ano brother? Yan. Pero tagsa nakabulot. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. What if ito I pa? love my manita, but I won't tell you. Ano ka Oh my God! Ang Marte pagod. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Ay, paano ka ba nag-exchange dito? Wala ka buhay-buhay. Lucky, pag hindi ka masaya, boy. Hindi ka mo happy. Gusto ko nga rin magpaso. Ngade, atras. Patay ng GPL. Okay. I love my manita, yes I do. I love my yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Hello? Ang panty. Go! I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Inatitintin. Charlene! Oh, Ay, manera. okay. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Happy yan. Wala ka na! Nagpapansin na naman mga 1,000 daw. Ano ito? Kulang. Go! I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Promise, wala din ako natakot. Mayda. My manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Damo kasi Anay, kita. naglalaksi na nga ni kami. Okay. I love my manita, yes I do. I love my manita. Ano na lang? Okay. I love my manita, but I won't tell you. Pero gusto mo, ano mga sayo-sayo sa mula? Ganyan ka ba tao? Ay na! McDonald. Okay. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. O, sige. Go! I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Oh! I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Sino kaya ang maswerte mananalo na? Ang kanwa, pati ko din imputido. Sige. Congratulations. Tapos na tanan? Okay. Line up, guys. Okay. Picture. Ayun po na po. Ayun. Sige. Ate! Sige, tayo dong nagpipicturan. Yun ang mapicture. Kada mo ninyo. Tita Manilin. Naglalay ba ko day? Sige, tayo ko. Ang ganang tanong. Magabi. Sige. Imo ka mo. Picture.
Renz, tusok. Grabe ka buyag ni. 1, 2, 3, go. Picture. Ay, ninimi, adi man. Di ngayaw mo karang ba? Isma, ano yung cellphone day? Cellphone mo. Ako nini na po. Tapos na. Sige, para katapos, abrihan na niyo yung gift. Yes. Ano? Kay Ate Angie. Ay, hindi ma-picture. Di ba na sa mga pagkakaan, lakat, ikaw may video, ipapakita niyo yung picture. Sige. Ay, makita niyo yung picture, ipapakita niyo yung gift. Sige, Sosa. Sige. Solo dito mo. Oy, linya. Sige, linya. Pansit ini bato. Sige. Oy, sige na. Oh. Wala akong masabi. Ay, speechless. May tubak pa. Ano naman? Wala akong masabi. Oy, sige na. Linya na. Sige. Linya ko no, linya. Ikaw mauna team, medyo ako gifting. Hindi ka. Hindi ka. Ikipitiya. Kami mo. Open it. Tayo. Pili ko ang buti dito, di ka buti dito, good. Open. Ano to? Payong. Open. Nawawara. Ang payo mo na humuhuwag. Balik na magbago. Importante gawin natin payo. Wala sa may isa pa. Sige. Oh. Ipakita ang video. Natatawa niya. Natatawa ng video yan. Natatawa ng video. Sige. Ano day? Makaka-abri pa kita ito kung 2027 na lang kita pag-abri ito. Ayun na! Ano dito day? Sige, next! Ano? Itanggal na nga talaga ng gift. Okay na. Riri ba? Naka-open na. Oh, ano ito? Aficionado, syempre pahamot. Alang man. Sige na kayo. Turo. Supply today. Dali na, go. Oh, sige, go. Oh, first receiver. Oh, aficionado. Sana all. Next, oh, pants. Jockey pants. Wow, Bella Padilla. Next. Ano ba yung pinay? Sige. Igawas. Anday. Oh, pants and shirt. Next. Wow, pillow. Ay, sana all. Sige. Sana all. Hello. Next. Sleeping Beauty niya. Eh. Mga stick. Oy! Next na! Next. Wow, nagtawa talaga ka mo. Mga gwapo. Oy, sunod! 1, 2, 3. Wow, Next. Here. Yan may da. Baite. May sukli. Anong sunod? Shoes? Matahan! Mga hambog ni you? Oh, chorus bag and shoes, then shirt. Okay na? Bobo, alin na. Sige. Alin na. Mamatay pa ano? Ay, Sige na, may pa-circle na. Oh, circle na yun eh. Niyan pa. Yan pa ito. Sige. Oh, di pa puso. Sige na. Ikaw hanip na rin ang mga ibang bunso. Sige, go. Sige. Pag-stop ang music. Ako di ba pag-stop ha? Pasukan ako? Oh, may music. I won't tell you. Ay, okay. Sige na, ready? Ate, hirap ako close. Ako lang. Ha? Hirap ako close na ako. Ako lang, close ang eyes. Go. Sige na. I love my Manila. Yes, I love. Ano yun ito? Sulod! Bisig ka mo. Parang
kami dari iyo. Dito kami, dito na. Naintay. Agi kalain man. Tira ka ito. Sige na. Ready? I love my Manita. Yes, I do. I love my Manita, but I won't tell you. Step na. Kay Manila. Apoy. Niya. Hoy, ano? Kumanalagay mo ba? Wag na! Dito ka! Close your eyes! Ay, ano pa katundok dito? Pinabundara! Nagsisiging! Sige na! I love my Manita, yes I do! I love my Manita, but I won't tell you! Malibot ka. Okay! Ay, ano man, ikada yung mata. Hibig. Grade 1? Grade 1, section 3 ko! Ma-close ka rin mo. Eyes, mira ka na. Close your eyes lang. Yun lang, eyes. Close na kayo, masugod ka. Kasi yung talay ka I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Tita Julia! Tanga! Sakto lang, may balay ka na hadi. May balay ka na hadi. Kanalanay mo balay, sabi. Okay na, okay na! Amo ito. Hey, I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Oh! Okay, next! Oo, out na ka mo, out. Dere, wala pa yung nakuha. O, I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Ah! Hoy, pangiwas na mo din ang little kids! Hoy! Di mo rin ka pa mga karawat, di ba? Hoy, pagkawin mo ng karawan! Hoy pa! Ada ka pa, ada ka pa. Okay, go! Manita, yes I do. Awit na. Awit na! I love my Manita, but I won't tell you. Oh. Slowly, slow learner. Alright! Go! I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Pino! Ay, ako! Ang pino! Hoy, Petagi! Sige, kanay! Hililan, wari ka tagi! Hindi tapos na ako! Iyan nagduhol. Iyan naghatag. Ang lagi! Again, slow! Kamu na lang ang tulong. Ako ito! I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Oy, mama! Amo na ito! Wala ka ba lagi? Tulong. I love my Manita, yes I do. I love my Manita, but I won't tell you. Dili pwede. Dili pwede. May, Yatag na ito kan mami. aligan ko. Ah! Okay, picture, picture! Mas, ma-video lat ka mo para sa amon. Okay, picture! Video. Kade, sunod. Sunod.
Kalma, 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 kalma. Waray at buwan ako pala. Sige. Sayo, Perp. Dali. Sige na. Dito ako sa'yo. Wala akong karuan. Oh, talagang yari siya nasayaw. TikTok ko. Tadaw. Oh, magkakaroon siya sa'yo. Lupig ko. Pasayawan niya sa'yo matulog. Tulo talaga. Sige na lagas, bata. Pakalikan mo din eh. Ikaw ba? Bita, ginubi? Baka kang bata Ano pero na ang gising ka na. butol? Hoy, bata pa ako. Virgin pa nga niya ako. Ginubi? Dito. Naman. Abray God. Yo. Adi na ako, andi rin na. Hello. Waray may malakat ka man ha. Magpipicture ako. Parapol. Ni ate. Perp. Hasmin. Idala ha. Thank you. Angel. Dabo na nga, ne. Abi. Thank you, ma'am. Princess. Hoy! Nasa ko rin malakat. Inday. Princess. Marco. Ito tate, pasaway. Andrew. Waray may na thank you. Wala may na thank you. Say Andrew. thank you. Usa. Waray Andrew. Dua. Tulo. Nanay nga lang ko ng proxing. Hain. Hoy, didi ka mo. Iyan, Andrew, ano ka mo? Didi ka mo. Lenlen. Papasok. Sander. Sander, thank you. Yuhan. Thank you. Ay, talaga kaya. Charis. Oh, pag thank you. Joy. Wala may na thank you. Uray, Ay, pag sinandog ka. sige. Papa. Wala may na thank you. Tintin. Ayaw ka mag-thank you kasi dito eh. Paray na ka mo, bahala ka mo. Tetantan. Tala. Tala. Barbie. Barbie. Bobby. Shirley. Adi, binatag confirm kay mahilig yan mag-travel. Oh, sige. Mahilig yan mag-travel. Uy! Say thank you, Jumani. ate. Sydney. Say thank you, everyone. Sydney, makarauta. Sydney. Ayoni. Ano mariwaray, kairo. Ayoni. Ha! Natutok mo na ganito, tapos tatampalong ko yung ate. Ikaw na takampalong. Ay na. Ayoni. Yan na mo waray. Ali. Waray talaga. Paglakad. Pag sinulugo. Anay na hiyalan kami. Oh, Liana. Riyan. Ano ni Riyan? Pilmani na lang yung pero yung ato ha school. Nabayaan ko. Hayo, pati malakat ang tawag na ako. Nakaduwa ko ang tawaga. Oh, dinalay mo! Eh, oh. Thank you, ate. Sige, picture kita, picture. Picture na. Hello? Dali ah! Tadi, may na. Be, alayin na po. Ano ni mo to? Ayang mga box na ito. Self-care package. Parang yung mga box si Kalidad ah. Teka di mga box. Ako na rin it. Ano ni mo? Aywanay ha? Aywanay. Ang ganito, ang sunod ito prank. Hoy, dili. May tuon ang sulod din eh. Pero mayroong prank. Woohoo! Di ko sugudain. Ang self-care package. Dito tayo na ni Mayor. Ay mo, ano ba yan?
Kitchen. Kitchen package. Whitening. Ay, mami, disturb. Starbucks. Ay, sana ako ng Starbucks. 1K! Clothing ka to. Hinong clothing? 2K naman, 2K. Hinong birthday package. Oh, Hinong birthday package. 1M. Star for all. Star for all. Bomba! PC. Ganyan. Hoy, dito nilihan ay kumagapre. Perfume. 1K. Okay, sige, open. Ayaw, Anay. Usaw-sala. Anay. Itito, Anay, dito. Patay ka. Nag-mute. Bungaw! Marinig ang bulinaw. Bungaw ito, bungaw! Kondom. Ano ba din eh? Abrihagan. Hoy! O pa dito. Ano ka ba? Para ito mo. Lotion. Para ito mo. Hair treatment. Para ito yung masawa. Dibigay ko. Sunod. Ayun, ay! O sige, dito. Kani dito. Abre. Bago pala na eh. Dito na kunting kita. Uy, bagaris ang gunting. Ato kang tanga. Ulo, wala ka mo ng picture ko. Yung diri at may na pa logo. Sus kay Magay. Oh, pasit ka Okay. Pansit Canton. PC collection. Sunod, Tito Aaron. Kanton. Maray sa load. Pwede kong sulod. Pahay mo. Bayo din. Sunod, Mama Vilma. Okay. Next. Dan. Pwede ba pahamot mga pera? Manilin. Gatas. Adi na lang. Yan na. Dati naman nila nanay. Kita ah. Normalin. Hindi ka nila smart. Mani Pacquiao smart. Yan guys, that's bright. Oh! Kaiha! Next! K-Star. Adi tita. Ano na tita Relin? Tarialin! Tarialin, dali ah! Adi tita. Adi tita. Pamati ko tayo, dadag ko naman! Bugas ito, bugas. Sige, tita dali. Oh, tulog mo, Pride. Ano ni mo ka? Birthday package. Kandila! Diri nga ni, asawa. Di mo sure. Ay, hiri ko, ma-birthday. Ah! Uy, may video. Video! Nahuli na ko. Okay, mami. Kitchen package. Awakening. Open na lang. Wow! Ari, tita! 1M. Anay. Awat dito, anay. Mommy, I like it. Lagi ko yung nagpipinay, ha? Ano ito ka? Clothing package. It's a biray. Tamayra. Oh, kamera. Mama. Anay. Ayuda ni Mayor. Ayuda ni Mayor package. Tita. Ano timo? Kitchen. Kitchen. Ano pa? Picture! Oh, may dalagi.
Ano doon ka lang ng speaker? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wish. Make a wish. Yay! Ramen Daddy. Picture daw. Picture mami. Apa daw? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Tide! Pakpakalan ninyo ini ha. Pati naman talikod. May susuka. Dapat nakuha tayo. Oh, yan na. 1, 2, 3, go. Damo lang papel. Ay, maghulit ka na. Rupa-lupa. Marvin, ikaw na lang. Tatanga ka. Usa ka pa. Dapat kasi lagi mau serial lagi. Bangsa na bangsa na. Ano ko nila warayan? Usa ka partner lang yung pupulot. Bagat lingan. Hindi naman ka makuha mo ba? Ako na lang. Brown na naman brown. 1, 2, 3, go. Bye, my God. Ay, darang pa nito. Dali mo na.
Gahi iya yung kung gito. Next! Ang iya hindi makasukuya pa nung dali na! Ayaw ka lang pag pinaglabong, ginagawa ko lang! Lang! Walang kaliwat, tapak ka! Walang tatay ito! Bisag sa numarigon may nalatakot, sila may nalalakitan. Puro talaga rin kasi ito ilog. Hoy, ano ito? Hoy, kinakapal! Hoy, hoy, dili pwede ka mag-bot, dili pwede ka mag-bot, ha? Dili pwede. Hoy, makabot, hoy. Hoy, makabot mo na. Nakakad ko ka man, pinaka-uring. Hoy, nag-met, 3 minutes na lang, 3 minutes. Ano na, dili ka may kamuntiling niya? Oh, balyo, dito! Dito! Pinag-iinom ko naman ka. Hoy! Hoy, wala magputay! Hoy! Hoy, wala magputay! Hoy, sige na, 3 minutes na na. Wala mo may natatapos inyo. Hoy, sila padayon na, padayon. Ay, kung magpinarap mo kay diri kami tumatapos. Padayon, dili nakakapang. Eh, malis mo! Diretso! Wari ko naman yung picture. Hoy, magdat! Stikan Jinday! Nagkataral ko sa video. Pagkay. Pari natawa. Inom mo tama po? Yaw, yung sinaginawa kasi mong guloy. Gulo ka na ko lalaki. Dali na, kuhin! Hindi naman kasi. Naghihinag mo natin sa akin. Sino nakakain? Sino nakakain ng kalitay? Ano ito? Ito na. May na nasisimbo. May na nalito na oto. May nakinirisi na ora-ora. Hindi na maintindihan. Sige na, padayon! 2 minutes pa, 2 minutes. Kaya pa, makakabol pa. O, 3 minutes. 3 minutes pa. O, di tama po naman ni Jim. Bulong mo po. Tsura na ni Jim. Di kuya, ba't kinaro di kuya, ba't patayin mo ka? Show pa. Wala matawa! Wala matawa! Wala matawa! Wala matawa! Hoy, malis bot! Hoy, malis bot!
Sige. Ulit ako ay! Pag na ito, may kinaragtatalamang kamo. Kuya, pagpakasyon ko. Yan dyan ang mga isudo mo. Padayon! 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 Yan, wala na nari. Tuloy man nila babayi. Team girls. Boys, ang boys. Hoy, papo na dito eh. 1 minute and Arkin, nadi dito. Ikaragkawit ka na dito. Hoy, lulobot ako, lulobot. Oh, ayaw. For second. Oh, for 5 minutes. For 4 minutes. Oh, 30 seconds na lang. 30 seconds na lang. O ano, gagabagabaan naman o. Sige. Kasama ko na ako nakangari na. 9, 2, 1, stop! Stop na. Kami. Tunog lagi ako ito. Anera, boys. Ang boys, ano boys?